keliling-keliling pakai sepeda. Nggak sempet soalnya nggak soalnya ulang. Asik. Selamat pagi. Hari ini sama bocil. Mana bocil seruntulan? Goes, udah lama nggak goes. Mendung dulu dan hujan juga, sering banget hujan sekarang. Dan kemarin juga masih hype pemilu, nggak kemana-mana. Sini dulu deh, review dulu bentar, ngobrol-ngobrol. Angin nih gede. Ya, hari ini sama bocil. Review setup terakhir daily nih. Udah nggak pernah dirubah-rubah soalnya udah nyaman banget begini, setup enak, serba proper dan nyaman. Ya, mulai dari stem lah Cinelli, Pista, handlebar convention flat, piece ya, hand grip Ori, enak nih. Cuma karena dia transparan, lama-lama warnanya tuh udah mulai pudar ya. Fork full carbon fork, jadi fork dengan frame tidak satu produksian. Jadi gua tuh frame-nya doang request ke Zukel, Om Zukel, dibuild dengan size 53, seat tube ukuran buat seat post 30,9, fork full carbon, mirip Alpina kayaknya nih. Cuma kalau Alpina tuh nggak ada lubangnya, nggak ada buat lubang rem, polos dia, cuman bentuknya secara look mirip. Ini full carbon Cina kayaknya. Pengen kencing? Enggak. Ini hubnya Parallax, rimsnya Pro 6,8 apa 675 cm gitu. Tapi kalau diukur pakai ukuran deket banget sama 7 cm. Ya lumayan tebel nih. Nggak ada brake line. Mantep. Terus mundur dikit, bro. Crankset masih intro 4915, cok belakang formula, hub belakang juga formula, rimsnya Stammer, enak deh rimsnya, enteng banget. Terus ban pakai daily tire speeder Kevlar 728 yang belakang, depan 725, obor firebolt. Ini ban enak banget nih. Kalau reba-reba ngegrip banget soalnya ada gininya. Jadi ini bagian sininya kayak radial, tengahnya slick, jadi mantep. Pedal rock bros, strap cup masih keset ya, beda sama pedal pro gua udah enak banget. Terus tapi ini bearing ya, jadi lebih enak, lebih kuat. Kalau yang pelor dipakai skid berulang-ulang juga rontok lama-lama, pengalaman gua. Udah gitu doang. Nih headset pasti untuk headset tuh Light Pro, gua pakai Light Pro murah-murah aja. Gitu. Oh iya. Ini apa, seat clampnya Risk. Ini size seat post gua 30,9, gede. Itu gue juga request tube-nya nih, tube buat seat post-nya yang buat segitu size-nya, MTB. Enak nih, loncat kereta ya. Oh iya, bunyi kereta yang LRT gitu ya, kayak tuh suaranya ya, kayak gitu ya.
keras. Udah, nggak ada yang istimewa lagi, biasa-biasa aja. Yang penting dipakai, mantap. Lampu belakang rock cross lah. Untuk ini pakai sos, gue butuh ini karena takut berlebihan kebawa adrenalin. Jadi di 30-35 gue bikin sensor, gue bikin alarm. Jadi kalau di atas 35 tuh dia bunyi tut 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 tut. Jadi gue lebih hati-hati gitu guys. Dah, beli minum atau ngopi atau keliling-keliling dulu sampai keringetan? Let's go. Mana? Emang kucing-kucing itu pelakunya. Apa? Terus sana aja nih. Let's go. Yuk, nggak ada yang belok. Come on. Orang salah nggak usah nonton, Pak. Lagi aja. Yang mau ngetes sprint sini guys. Ini udah dibongkarin deh, nggak boleh jualan sini. Tadinya banyak makanan. Ntar lama-lama ada lagi. Tuh dia masih ada yang tersisa. Tapi di sini terpadu, ada tulisannya resmi dari Pemda. Kalau yang di situ tadi liar, persis pinggir jalan, pinggir kali bantaran. Kita tuh kalau buang sampah di situ tuh nyampah, bodoh. Duh, aku salah harusnya tadi dikasih oli dulu ya. Rantai kamu ya, habis dicuci. Lupa. Itu aku kasih yang banyak. Awas kah? Kena tiang nanti stang kamu, awas. Itu kemarin tuh gue kira abis pemilu ya dek, kirain libur terus ya dek. Artinya yang sekolah pada sekolah tetap normal, ya kerja kan. Ini kalau yang nggak tahu ini di mana, ini terusan dari yang KPK. Dulu KPK lama di sini, KPK baru sini apa? Yang baru di sini. Gokil, kerennya gede banget nih, nggak bisa lurus deh. Buat apa? Selain pekerja nggak boleh lurus. Oh, kerennya keren. Nah, keren. Gede ya, tinggi. Let's go. Hati-hati di sini banyak monyet. Ayo. Itu yang gue punya cuma stop shorts doang. Oke, kurang bersemangat sama cuacanya. Ini tadi dari mendung parah aja, tiba-tiba ada panas deh. Tapi nggak rata ininya, awannya nggak cerah. Pasar malamnya masih ada loh, tapi sekarang temanya merah putih. Lucu ya. Ini hidden pasar malam di
Setiabudi. Oh. Go.